aí pessoal, tudo bem? Tia Drica na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e de volta aqui com o Minecraft Story Mode, galera. Estamos aqui de volta, dessa vez pra iniciar aqui o episódio 7, é o penúltimo episódio dessa DLC que a gente tá jogando aí, né? Falta mais um episódio, né? Episódio 8, pra finalizar, e eu não sei se eles vão lançar outras DLCs. Eu acredito que, acho que termina por aqui, né? Porque acho que já estão meio que sem história já, entendeu? Mas enfim, bora lá, vamos jogar. Vamos jogar esse episódio 7. Acesso negado. Bora lá. Previously on Minecraft Story Mode. Anteriormente em Minecraft Story Mode. It's the work of a very old group of builders, a group so old that they existed even before the Order of the Stone. Eita! What just happened? Eu, hein? Nossa! Ice lakes. Ow. Come on. That was crazy. Why would there even be a fire world? Começou. Apaga esse fogo, fogo no rabo. Ai, meu Deus. Thanks, guys. Tem muito portal, cara. E eles, pelo jeito, eles estavam testando um por um pra ver o que era, onde daria. Yeah, what's up with you? What's up with me? What's up? I'm tired of all this useless portal hopping, trying to find our way home. What's on the other side of that portal? Todos estamos frustrados, Petra. Awesome! Let's go there. We're all frustrated, Petra. You're not the only one ready for a break. Don't take it out on Lucas. A Petra tá de TPM. Ah, não, de novo. We're stuck in a rut. Go through a portal. Avoid dying long enough to get back to this stupid hallway. Wash, rinse, repeat. Yes. It would be nice if whoever made these left some sort of signs, guideposts. Todos parecem diferentes. Alguns parecem mesmo perigosos. Direcionamento seria bom. It's not like we have directions about how all this works. So of course, there's going to be some trial and error. Error and error and error and error. Petra. Where are you going? It may not be guideposts, but someone must be able to tell us how to navigate these stupid portals. Okay, this one's redstone. Redstone means smart people. Hopefully smart enough to help us find the way home. At the very least, it's got to be better than Fire World. Vamos achar o caminho de casa. Se não tiver ninguém. Ai, não deu tempo. Look, we'll find the right portal eventually. It's only a matter of time. Yes, these portals can't go on forever. I think. Not exactly filling me with confidence, guys. So what are you saying here, huh? That you've made up your mind you're just gonna go through this portal and that's it? Maybe I am. Maybe I'm just saying that I'm tired of Jesse calling the shots every single time. Whoa. Nossa. Yes. Whoa. É. I know what I'm doing. É pro seu próprio bem. Everyone's own good. If you really knew what was for our own good, we'd be back home by now. Whoa, whoa, whoa! Everybody calm down. I'm sure Jesse didn't really mean that. Right, Jesse? Desculpe, Petra. I'm sorry, Petra. I think I just got carried away. I accept your apology. See? It's okay. Friends being friendly. Everybody being cool. Petra, if you really think that portal is the one we should go through. I do. Then that's what we're gonna do. Thanks, Jesse. Bora lá, né, galera? Vamos ver o que que é. Será que eles vão conseguir achar? Conquista alcançada. Fighting words. Words. Que lugar legal. Cadê a redstone? É, eu queria uma maneira. Awesome. Oh man, you're right. I mean all the sand and clay and everything. Hey Lucas, I've been meaning to ask you, what's that? Oh, it's just a, you know, a book I picked up back at the White Pumpkins place. It's all about different biomes and stuff. Great idea, Lucas. How you doing, Petra? So much for my hunch with that redstone portal, huh? No advanced civilization. Não é tão fácil, né? Talvez aqui seja maneiro. Ai, não sei. You don't have to make me feel worse about it, Jesse. Would you look at that? Sand. It looks like some sort of road. Parece uma estrada. Going to write about it in your little journal? Hey, it's not little, but yes, probably. Aonde isso leva? Can either of you see where it goes? Bora seguir a estrada, gente! Vamos lá! Well, we're not gonna find out where it goes just standing around on it. Jesse's right. Come on! Come on! Sand, clay, and more sand. Oh. Hey, what was that? Barulhos. Ha! There are people here. Petra, wait. Calma, mulher. Shh, get down. What is it? Look. Whoa. Zumbi. Nossa. Right? O que tem na cabeça dele? That on the back of its head. I don't know anything more than you do, pal. Maybe that's this world's thing. Zombies and monsters come out in the daytime? Wouldn't be crazier than anything else we've seen. Vamos olhar mais perto. Ai, vamos olhar mais perto. Sei lá, acho que vai dar mercadoria já já. Eita. What the? There's something weird about this zombie. É robô. I could actually use a hand. It just doesn't make any sense. Don't worry, Petra. I've got your back. This should be a piece of cake. Okay. Yeah, that doesn't seem right. Mas não tá dando certo isso não. Ui. Vai, Petra. That was not the plan. I should hope not. It was just one zombie. What was the problem? Nuh-uh. That thing was like super zombie. Stronger, tougher, faster. I hope there's not something wrong with me. Because that would be really, really inconvenient. Perdi do jeito. Não tem nada de errado com você. There's anything wrong with you, Petra. That was definitely the zombie. Super strong zombies? What in the world is up with that? What the hell is this? Monte deles agora, galera. E agora o bicho pega. Já vi que vamos ter que lutar. Bora lá. Meu Deus. A menina até mole, hein? Caraca. Meu Deus do céu. Gente, vai. Parou todo mundo. Eles devem estar com medo. A gente fez isso? Não. Eles desligaram, uai. Então stand-by. Ah. Eu acho que caiu a conexão, né? Foi a internet. Faltou a internet, galera. Fascinating. Fascinating. Those redstone things are what make the zombies so blank. Makes sense to me. I'm starting to wonder if we... Ih, olha lá, começaram de novo. Ai, meu Deus. Vamos sair daqui. Nossa. Eu acho que tá faltando internet. Então, eles são conectados num modem Motorola de 56k. Internet dos anos 90, galera. Eita, vamos ver aonde eles vão. Vamos lá. Vamos ver. I think Lucas might be right. We should follow them. See where they go. So, então vamos lá, né? Ops. Caraca, mano, eles estão sendo controlados por alguém que não sabemos quem é. Não sabemos o que vamos encontrar pela frente. Olha lá. Olha umas casinhas ali em cima. Uma escadaria. Que isso? Tá quieto demais. Cara, alguém pode pensar, essa é a nossa civilização avançada. Ai, tá quieto demais. I've heard of quiet, but this is like mega quiet. Stay alert and don't let your guard down for one second. Tenho medo. Muito medo. Hey, told you guys there would be redstone. Nice. Speaking of redstone, I'd like to investigate those things on the back of the zombies' heads. Ooh, yeah. I want to see those too. Olá. Wait, what are you doing, Ivor? Tira, why? What's it look like? I'm going to rip this redstone thing out of this zombie's head for science. They're sleeping or something. It'll be easy. Okay. Well then just don't wait them up. Just rip it off fast. What are you waiting for, Ivor? That thing's not going to pry itself out. Será que dá? Acho que não dá, né? Tomou um choque, coitado. It's like it shocked me. Yes, well, at least we learned something new. They can't be removed. Not with our bare hands, anyway. Look, there's someone. Think he's friendly? Hello? É outro robô, hein? Hello? Ai, meu Deus. Nope. Nothing for me either. Não é muito amigável, né? Not exactly the friendly type, is he? No, I guess not. Hang back a bit, guys. I'm going to go talk to this guy. Vocês não viram que ele tem um treco na cabeça também? Be careful. Yeah. I mean, there's still a lot about this place we don't know. Peraí, vamos ver. Mesa. O quê? Coroa. População 1063. Welcome to Crown Mesa, population 1063. Nossa, que legal esse lugar, cara. Over 1,000 people. Not anymore from the looks of it. O que é isso aqui? Olhar, conversar. Conversar com galinhas? What the... Olha, até as galinhas são robóticas. Even chickens have those redstone things in their heads. And it looks like they make them move in perfect unison, but why? Sobre o conversar. How's it going, chickens? That's nice. E eu, hein? Adoro essa parte de ficar tendo que vasculhar as coisas. Conversar com um cidadão aqui, ó. Hi there. Hello? My friends and I could just use... Nossa. Who the... what? Huh? Was he still unfriendly? Sounded like he might have startled you. We heard quite the... Essas pessoas precisam de nós. Vamos sair daqui. Aquela coisa não era humana. That guy I was just talking to? Trying to talk to. He wasn't human. What? Yeah. He was like these zombies we've been seeing. Red eyes, weird glowy head. Teco brilhante estranho na cabeça. Ó. Jesse? Quem é aquele? Someone just ran into that house. Really? I don't see anyone. Come on. Whoever they are, maybe they've got some answers. Ha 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 ha! Yes, yes, there you are. That's the ticket. Oh, these are perfect. Excellent. Olá. Hi. That you, PAMA? What? Okay then. Okay. Who sent you? I didn't survive this long to get picked off by some Ninguém me mandou. Hey, nobody sent me, okay? You really expect me to believe that? What kind of fool do you think I am? Honest. I have no idea who you are. I don't... You're telling the truth, aren't you? Okay. Eyes. Not red. Not red? But that must mean... But how? And there are more of you? This should be... It's impossible. Out with it. Who are you people? What's going on here? I'm sensing some hostility. Viemos por um portal. Minha amiga nos trouxe para cá. Viemos para cá. Por engano. Minha amiga nos trouxe para cá. This is my friend Petra. Hi. She kinda led us here. Really? Oh boy, you picked one doozy of a place. Okay. Been alone for a while, so this is a lot to take in right now. The people, the citizens of Crown Mesa, you met them, right? Maybe there were some outside. Não sei bem se são pessoas. Distinctive looking now. Eu acho que não são. I met someone. Not sure I'd call him people anymore though. No. Please don't talk that way. I'm sure it looks confusing to someone from the outside, but please, they're my friends and they are people. Please don't forget that. They're good people. I promise. Oh, no. I've wasted too much time. Jesse, don't look now, but we've got company. Is this what you were scared of? There are only 4 of them and 5 of... Hey, where'd she go? Well, they're definitely not ignoring us anymore. Jesse, what do we do here? They don't look happy. They don't look anything. It's even freakier. Ai, meu Deus. Vamos sair daqui. Time to go. Good plan. With you all the way. Nope. We're stuck. You are not from this place. Com certeza não somos aqui. I don't know realmente. What to tell you, but we're definitely from here. PAMA knows this to be untrue. PAMA sees all. A decision has been made. PAMA has questions. Bish. You will come to PAMA. Quem será PAMA? Ai, beleza, vamos com vocês e agora? Não, não vai rolar. We're not going anywhere with you. Yikes. I guess they're used to getting their way. All right, gang. Let's try not to hurt anybody too badly. Meu Deus. Ferrou. Vocês serão úteis. Uau, galera. What happened? You went down hard. One punch and you were out. What is that? No idea. Gente, o que será isso? Suppose it's friendly, do you? Well, I guess it is kind of friendly. Está sorrindo. in a massively, hugely intimidating sort of way. Well, it is smiling. That's a positive sign, right? My apologies for the violent nature of this visit. I am PAMA. Greetings. We have much work ahead of us, but maybe it can even be... Sorry if this is a dumb question, but am I talking to PAMA right now? What is PAMA? Some might call me a computer, a thinking machine, though there has never been a computer quite like me. My job is to be useful. Using redstone chips I have connected to the people of this town has helped them be useful, coordinated. I have made their world perfect. Thanks to me, there is no wasted activity. Sua ideia de perfeição é péssima. O que houve com todo mundo? And they are connected to me. Okay, if this world's so perfect, what happened to all the people? Yeah, doesn't seem like there are that many left. Processing information. Processing information? It said it's a thinking machine. Thinking must take time? I have consulted my databases, my list of everyone and everything in this world. And my conclusion is that you are not from here. Despite what you told these nice townspeople, I would like to ask you some questions to expand my database. How did you get here? Yeah, I am very excited for the acquisition of new knowledge. We landed here after jumping through a portal, a sort of doorway connecting different worlds. More fascinating information to compile. What a lovely day. I am very interested in this portal and look forward to extracting information of what is on the other side. Jesse! Petra! Ouch! O negócio tá ficando cabuloso, hein? Vou lhe dar mais informações. Não! Hang on! I don't know what you're doing to Petra, but stop, okay? I'll give you more information. I am looking forward to hearing this new information. Please do not lie. This world reached peak efficiency quite some time ago. Unfortunately, this meant that I had no more job to do, no more things or people to help, until you arrived, that is. Tell me, what is your world like? Describe it. Is it very much like this one? Or completely different. Vocês odiaram meu mundo. Awful. Like really awful. You'd hate it there. Your answer upsets me. E agora? And my townspeople, my friends, through to other worlds, we could continue to grow and expand. It would be lovely. Tell me, where is the portal that leads out of this world? You could help me make everyone, everywhere, more efficient. Help them become useful. As a matter of fact, também estou procurando o portal. Not that I've had much luck so far. If you find it, let us know, will you? This conversation was supposed to be about what you know, not about information I already have. My job is to be useful. I have completed my job here and must be allowed to expand and continue to be useful. Unfortunately, our conversation has not been helpful. Let me go! E agora? O negócio tá ficando feio, galera. E agora? Nossa, eu acho que ela vai virar... Ela virou um deles agora. Entrou na briga errada. Solte meus amigos. Ai, não sei. Solte meus amigos. E agora o bicho pegou. It is like you told Petra. This is for your own good. Welcome, Lucas. Yay! Your turn, Jesse. Yay! But their heads are full of so much lovely information. It makes me happy. What adventures you've had. A killer mansion. Huh? Every time Palmer gets new information, it seems to get distracted while it processes. Yes, like a computer version of thinking. Do you think there's a way to distract Palmer long enough for us to escape? Usar o problema sem solução, que tal uma pegadinha? Ai, não sei, vamos numa pegadinha. Oh. You've met so many people. Yeah, just ask Palmer something really confusing, get it all busy, and then run out of here. Jesse, that's fantastic. What you're describing is a paradox, a self-contradictory statement. I really think it would work on Palmer. What do you think would work on me? Nothing. Não confio em ninguém, o que estou dizendo é mentira. É estranho não ser estranho, mas não sei. Palmer, what would you say if I told you it's weird to not be weird? But if it is weird to not be weird, then that means that being weird is normal, which by the transitive property means that it is normal not to be normal. It's working! Therefore, being normal is weird, which means that it is weird not to be weird. Error! This is contradictory. Does not compute. Error. Diverting power. You yes, it worked! Nice work, new guys, but I'd get out of there fast if I were you. Palmer's a quicker learner than you think. Paradox status. On hold. Gas. My creator. Have you finally agreed to merge with me? Oh, don't you start with that again. Come on, you two. This way. I'm sensing some mystery. Please do not leave, creator. Vamos pegar Petra e Lucas. It is time to join. I'm sorry, but they're beyond your help right now. Come on, you gotta run. Esse episódio está tenso, galera. Você está cercada, não tem jeito. E agora? É, meu povo. Vamos lá, que vai dar certo. Coitado. Ajuda ele. Rápido. Ah, não. Não tem saída. Oh my god. E agora, galera? Bom, o episódio fica por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de deixar aquele like maroto. Meu Deus do céu. Vamos lançar pérolas. No próximo episódio vocês vão ver como vai ser esse esquema. Um super beijo pra vocês, até mais!